držte palce, aby išli krásne celé. Opäť vás zdravím, hubári, hríbari a milovníci prírody. Dneska to bude hektické. Byli sme tu totiž to pred dvoma dňama, nechal som plno dubáku, asi možno aj 100-200, ani som to už nepočítal. A hlavne nechal som nádherné bedle, ktoré ma zaujímajú, jak vyrosnú za 48 hodín. Takže pokiaľ ich niekto nezebral, tak si ukážeme, jak dokážu narosnúť hríby za 48 hodín. Povíme si dnešný dátum, dneska máme presne 1. septembra 2021, je svátek, takže predpokladáme plné lesy, ľudia sa určite vydajú do prírody, včera pršalo, takže to vyskáče ve veľkém. Neváhajte, kto ešte nebyl, a vybehnite do lesa. Držte nám palce. Počkali nás tu. To je tuším, koľko ich bylo, 8 sme v tom videu predtým našli, co sme ich nechali narosnúť. Kúkajte, co dokázali. To je armáda, co? Kúkneme si, dáme si strich a kúkneme si tí bedle pred dvoma dňama. 8 bedlí na jednom míste. Tí nebudeme brať. To ideme ich kúknúť tak za 2 dní. To by už mali byť rádne taníre. Tak to byli oni, jak môžete vidieť. Keď im zaprší, tak oni dokážu takto krásne narosnúť. No ale to není všetko, tu vyrašili ďalší bedle. Začína to tu a ukážeme si to. Same takéto armády. Vždycky si môžete vidieť tady v dálke. Ale takýto trs, to je nieco brutál. Jak sa tu krčá to, co ich tu je. Štyri, šesť, osem, deset, dvanáct, tuším, trináct. A pokračuje to. Ešte tady toto. Až tu dozadu. Takže tu nazbírame hned. Hned plný košík bedlí. Tak to svíťa. Bedle vysoké, dámy a páni. Aj tento ďalší trs nás tu počkal. Tí nejak nevyrostli do výšky, iba sa otevreli. Zase si dáme strich. Mrknite na ten trs bedlový. Tuším, 4 tam sú bedle vysoké. Ste videli, jak sú veľké. Tak to byli one, jak môžete vidieť, títo až tak nenarostli, na to už koľko tu sú, takže dneska si ich bereme. Tie vytrhneme, lebo ma zaujíma, či sa dajú v celku, ale jasné, že dajú. Nejaký koreň ich tam drží. Wow, kúkajte na to. Nejaký trs. Se každý deň nepošťastí takéto nieco. Je to proste paráda. Máme tu takú dubáčkovú skupinku. Musel som aj baterku zapnúť, vyrazili sme trochu skôr ráno. Ešte také šero, tak aby to bolo dobre vidieť. Taký sud tu je. Takýto sud na uvítaní s dubákma. Ale to není všetko. Ten tu len trošku dál od nich. Kúkajte. Tu už to je. Tu už je to nima docela posíte. Tady. Taký hnedák svítí hen. Také súdečky. To sú nejaké zrostlice. Wow. Ďalší súd. Wow, to sú one. Takýto uvítací výbor bych privítal vždycky.
Títo sme tu takisto nechali pred dvoma dňama. Nenarostli nejak extra moc. Dneska už ich bereme. Čekal som, že narostnú víc. Tí malé nejak moc nešli. Ten veľký im asi zebral všetku silu. No ale vyrašli tým tady ďalší na okolí. Ježiš, to je nejaký trs zase. A ešte tu máme, tu som videl. Otca masku jeden. Už ale sú poschovávaní. Hlavne títo súdy. Oni sú také nízke. Nevytlačia sa spod tých listí. Ďalší skupinka ľudé. Tých skupinek je dneska naozaj veľa. Takže je to definitívne tu. Sa to rozjíždia. Zase jeden súdeček. Či už sa podaril jeden trošku väčší. Máme. Ona ráda tí slepecké. No ale ešte som zbadal, kúkajte, ten ani nevidela, ani ja som ho nevidel dosť čoľko. Rovno ze stroma si tu rostne. A zase rodinky, ale ty sú krásne, v tej černej zemi, tá farba, kúkajte na to, toto je aký sud. Tohoto fešáka sme si tu nechali pred dvoma dňama, takže aspoň zase môžete vidieť za 48 hodín, ak to narostlo. Dáme si strih. Tento necháme, lebo zase ma zaujíma, co z neho bude za 2 dní. Tak to byl on. A jak môžete vidieť, tak za 2 dní dokáže pekne ten hríb narostnúť. A už som tu niečo natrhal. Okolo neho vyrašli ďalší. A tu mám. Ďalší dvojčky. Uch, tie majú stupky. A ešte to nejaký čokoládovník. Pískač je tady. Bude stupka, ľudé. Wow, to sú one toto, to sú one, tady sprejdeme, ja som si tu nechal po ceste ďalší samozrejme, dúfam, že ich nájdeme ešte, tu je, hop, žabka. Čiže majú také hlavy. Ďalší zárez tady ľudia, kúkajte na jednom mieste všetko. A títo štvoričky, čo sme tu nechali pred pár dňama, myslím, že pred dvoma, tak nám pekne podrostli. A ideme sa na ne kúknúť. Čiže sa kúkneme, jak vypadali pred vodňama. Štvoričky. Ty tu necháme. Tak to byli one. A ideme po celý trs. Je to tam. To je topka dneska. To je topka dneska, ľudia, toto. Wow. Wow. Víte co, ne? Je to proste paráda. Znova krásna rodinka tu byla, ale by byli aj vyválané tí dubáky niektoré. Je tu dneska dosť ľudí, takže to tu je došlapané hodne. Tí, co to nepoznajú, bohužiaľ to pošlapu.
takéto skupinky, co? To je neskutečné. To je pocit toto po ránu v lesi. Trhať si takéto krásne dubáčky. Sírovec, co sme si tu v pátek nechali. Myslím, že áno, v pátek to bylo. Kúkajte na ňo. Nebyli sme tu dojity až teraz, takže už to je 4 dní. A takto krásne narostel. A dokonca ešte tu narostli aj ďalší kuse. Ale ten je jak z rozprávky, jak malovaný. Môžeme si kúknúť archív, jak vypadal ten pátek a teraz. Toto nechávame na budúce, nech nám trošku podrostne. Je úplne mladiučký, ale ešte malý. Takže to byl on. A dokázal takto narostnúť. Super podmienky má teraz. Už sa musím len opakovať. Ďalšie místo, ďalšia rodinka. Vôbec to není po jeden, tam kde je jeden, sú ďalší minimálne 4. Ale pekne sa na to kúka furt. Sem sa teraz oddelil od mojej osádky na také místa, kde nič sa nechcelo. A však je tu nieco. Kúkajte, jak sú tu kolem stromu. Jak sa opalujú, slníčko vychádza krásne. A takéto puckové. Tu na mňa čekali. Ľudé. Čumte na ne. To sú tí neobvyklé tváre, co ja zbožňujem úplne. Toto sú nejakí dva zamilovaní. Sa tu lúbu, nemôžu sa od seba otrhnúť. Kúkajte na ne. Bože, to je nádhera. Je to proste paráda, ale dneska je totálna paráda. A ešte jeden. Byl tady kúštek. Pokračujeme ďalej. Ľudia, kúkajte na ne, jak si tu stoja. Tre králi. Pekne v strome. Mama to našla, tak sa zaradovala. A kto by sa nezaradoval? Také nádhery. Začneme tým vrchným. Lahúčko. Wow, tak ty sú čerstvé. Ešte to majú jedného. Je to proste paráda. Kúkajte, jak sa tu krásne tlačia. Títo brať nebudem, oni sú ešte malé, ale tu sú dvojičky krásne. Tady je další hlavička. Je tu také hnízdo. Toto je docela dobré místo. Hodně silné. Zabereme si len ty větší. Ostatné necháme. Jak můžete vidět, celé byly zamaskované. Proto také špinavé. To se nedá ani v lesi čistit toto. Fůr špinavé ruky. Tu je další schod. Aj nám popršalo, což je zase dobre pro tie hríby. To sú ďalší. Toto sme asi zešlápli niekedy, keď sme tu boli predtým.
bože, ten má stopku. Koukejte na něho. Sůdeček, ale půl hlavy mu chýba. A to jsem náhodně zbadal, lebo takto, keď jsem išel, tak moc vidět teda nebyl. Ten už má farbu. Našel jsem tu jedného tohoto albína, mu trčala hlava bílá, takže byl vidět. A řekl, už jdeme. A mama si všimla, že to není ještě všecko. Koukejte, jak se zamaskovaný. Tot. To je jak fakt, jak z katalogu tento hryk. Ten je nádherný. A kdybyste to mohli cítit, jak to tu voní všecko. Se to parí. Wow, tak ten je. Ten je nádherný. Jak pohodičkovo išel tady, vytáhnout. Dvojičky. A ne, ten malý je sám. Ten ještě necháme. Jak tam trčí. Ale toto je čistá nádhera. Lude, vidíte ho? Ani já ho nevidím. Ale mama išla z druhé strany. A tá ho viděla. Tak to si tu leží. Jaký ležač zase. Vidíte to maskovat? A ne, ten je vykoplý normálně. Takže někdo ho vykopal. Jak tam svítí, jsme se strašně s mamou zaradovali. Protože to je náš první Janek 2021. My jim tu teda říkáme, že Janci, týmto kozákom, osikovým aj dubovým. Je to zase ludový název, neberte to moc vážně. Koukajte na něho. Ten je nádherný. Wow. To je krásavec. Skupinka bedlí nás tu teda čeká. Nebude kantat, takže necháme asi, nech se potěší někdo druhý. Malý velký brácha, ale tento je nádherný. To je krása. Se na něj nemůžeme vynadívat. Už to začíná, lude. Jaký šlahut, ježiš, co jich tam je, koukejte. Poschovávaných. Další dvojičky. To tu necháme, to jdeme zase za pár dní. Ale, nechci pustit. Ten je krásný. Lude, máme tu teraz monstra. Ale že totálné monstra. Wow, to jsou o něco. Čistá nádhera, ten sírovec. Už jsme tu ho natáčali asi ve dvou videách. Ale koukajte, jak narostel. A jsme ho rezali vlastně jedenkrát. Zase si dáme strih a koukneme se. Teraz už je v takéto velikosti, jak můžete vidět. Ale koukneme si ten archiv za ty posledné dny. Já vám tam dám aj dátumy a za koľko to tak narostlo. Takže ten si zebereme aspoň část z něho. A zbytek ještě možno dorostne. Tu jsme brali v pátek. Toto jsme nechali úplně maličké. Tak to byly oni, jak jste mohli vidět. Narostly naozaj krásně.
a je to mladé čerstvé. Tak jsme ho odrezali, tento je naozaj čerstvý, jak můžete vidět tu vodu, porad z toho kvapka. Jinak nové recepty jsme zkoušeli na sýrovce, musím zase natočit video, neskutečná papanička, takže se máte na co těšit. Mámě se teraz podaril, říká, že silák to tu nadvíhal, všecko to drevo, aby se mohl krásně vytlačit. Má tam aj návštěvníka. Vidíte ho tam? To slimáka. Jak si to požírá. To fakt to otlačil celé. Ne, nechaj, nechaj. Wow. Ten je dobrý. Koukajte na ňa. A koukneme ještě toho slimáka. Včera jsem zbadal, tam jich bude, možno aj 3-4. Ale fakt nebyli vidět. No to vypadá na 2x2 zrostlice, co já vidím. Wow. Hnízdo. Je to 5. Ludé 5. 5 torčata. 6 torčata, tady další. Ale nám přibudají. Tak asi máme nový topůlovek dňa. Nic, já si to jdem nafotit a hned jsem zpátky. Mám jich nafotěné. A mi je luto vytrhnout. Ty jsou prekrásné. Jsem si jich zebral z této strany, aby jich bylo vidět všecky. Jich 5 velkých a vzadu jeden malý. Držte palce, aby šly krásně celé. Je to trs, se hýbu všecky. Puk. Asi se rozpěli. Mám jich. Wow. Koukajte na ně. To je nádhera. Už odcházíme, ale tady máme ještě jedno místečko na té bedle. V minulém videu byla ta alejka, jak tu byly pozavírané. Jsem tu aj ukazoval ruku, jak byly velké, ty žezla. Tak si to můžeme zase kuknout. Tady jsou ještě zavřité žezla. Krásné, ale už teraz také to zavřité, koukajte, jaké to je velké. Takže co bude z toho, až se otevře. Jaký tam byl progres za 48 hodin, koukajte. No, co to tu máme? Tak to se šteluje rádio. Tu se přidává zvuk. Dobré, zazbylo srandy. A to video vlastně bylo zakončené s tuto bedlu zavřitou. Mrkneme si na toto žezlo, jak nám narostne za 2 dny. Jestli tu teda bude. Kterou jsme tu nechali, u tohoto stromu. A tak to nám narostla. Kajte na ně. Ty bedle vysoké, to je úžasné prostě, jak to rostne. Tak jsme to ukončili, už doma, pijánko, jak jste mohli vidět, tak dneska to byla naozaj paráda. To půlovky dneska byly, ty krásné zrostlé dvojičky, ty se mi asi lubili ze všeckého nejvíc. Potom tam byly ty 6 torčata, 2 se mi odpojili, ale nevadí. Nádherný úlovek, zážitek, už ty 4 torčata. To byly také moje top a samozřejmě ta obrovská bedla, alebo teda bedle tých bylo vícej.
To bylo neskutečné. Ahoj, Nelinko. Jdeš nám něco povídat? Vidíte, mám to ťažké. Zopakujeme si ten dátum. 1.9.2021 byli jsme v Senici, našli jsme toto. Takže už to vypuklo, to, na co jsme čekali. Vypadá to, že táto sezóna bude naozaj dlhá, protože je teprve 1. september a už rostnou hryby smrekové všade možně. Znova, keď se vám dneska video líbilo, zanechajte nám palec hore, případně dole, nějaký ten koment alebo sdílení. Pomáhá to v tvorbe našich dalších videí a zlepšování sa. Dneska je byl teda ten svátek a v lese bylo naozaj veľa ľudí. Bohužel stále tam chodí takí ľudia, kteří ty hryby rozkopávají. Krásné hryby, teda huby, mucho, trávky zelené a všecko možné rozkopané, rozšlapané. Nechápem, na co tam takíto ľudia chodí, pokud teda kúkajú tyto videa, tak do lesa vy nechoďte, vy tam nepatríte. Keď půjdete do lesa, prajem minimálně taký úlovek, jak sa podaril nám. A s týmto krásným pohledem sa s váma lúčim a vidíme sa v ďalším videu. Ahoj. A dneska to dopadlo zase takisto. Pedle a sírovec, to vyprážané. A jdeme na to. Prajem všetkým dobré.